3 penyakit serius yang ditandai dengan ngorok. Ngorok bisa menjadi tanda obstruktif sleep apnea, yaitu gangguan pernapasan saat tidur yang cukup umum. Kondisi ini berbahaya karena penderitanya dapat mengalami beberapa kali henti nafas selama tidur. 3 penyakit yang perlu diwaspadai. Yang pertama, hipertensi dan potensi stroke. Yang kedua, diabetes mellitus tipe 2, dan yang terakhir, penyakit jantung koroner.